Philippi lian 3 a neu 10 le 11 sunga thute nong hilhcian thei diam ci. Hi tengah tua Philippi lian 3 a neu 10 pan 11 sungah a nuai-ah thute cihte lakah thu li teng ang gelhsuk inah, tua teng bang teng hiam cih leh, nambat khatna ah Khazih mahmah le amah a thawhkikna vangliatna ka theih theih nading ci. Tua cianginah a nihna ah bang hangin Paul in Jesu thuak bangin thuak nuam hiam? Nambat thumna ah bang hangin Paul Jesu sih bangin si nuam hiam? A lina ah misite lak pan thawhkikna ka ngah hamtang theih nading ci. Hih kammal teng hih Philippi lian 3 a neu 10, 11na a om hi a, hih teng in a khiatna bang hiam, bang a gen nuam hiam cih dotna ahi hi. Tua ahih maninah hih Philippi lian 3 a neu 10 le 11 i sim masa ding hi. Hih in Khazih mahmah le amah a thokiksak vangliatna ka theih theih nading, ama thuak banga gimna thuakin ama sih banga ka sih theih nading le misite lak pan thawhkikna ka ngah hamtang theih nading ahi hi ci. Hinah, hih in a cih pen bang hiam cih leh a tungah a neu 7na pan en suk le hang kitel zaw, kitel lai, kitel zaw lai ahih man a neu 7na pan hong sim vet ding hi. Ahi zongin keima metna khempeuh Khazih hangin supna in ka ngaihsun zaw hi ci. Ama metna a cih ama i hihna, a mi hihna, gentehna inah Judah mi ahihna, Abraham suante ahihna, Benjamin suan ahihna, Pharisee ahihna, vun kiat ngiatpa ahihna cihte a kipan Pasian thu a theihna le ama i hihna maw, a background, tua teng khempeuh pen a vekinah bangmah lo inah sim ing ci, a hang bulpi pen Khazih a theih theih nading ci ahi hi. Keima metna khempeuh Khazih hangin supna in ka ngaihsun zaw hi. Ka Topa ahi Khazih Jesu ka theihna sanga thulian zaw om lo ahih manin ci. Khazih Jesu ka Topa ka theihna sang ci maw? Theihna, Jesu theihna thupi sa penpen ahihna hi tengah mu thei hi hang. I gen theih zel mah bangin Paul uh misi nangawn a thokiksak pa hi. Na lamdang namkim bawl cih ding hi mai hi. Na lamdang a bawl khempeuh zong Lai Siangtho hong gen het lo a tampi bawl ci-inah hong gen hi. Tua khit cianginah pawlpi zong tampi tak mah phut, mission kuaninah gam tampi, khua tampi, a nai a gamla tampi pha ahihna zong mu thei hi hang. Thuciam Thak a langtang bang ama tungtawn a hong kipia hi a, Jesu ngiat tawh a kithuah ngei pa, a mit mahmah tawh a mu pa hi a, vantung nangawn a kah ngei pa hi a, Thuciam Lui tel cih takah a tel mahmah pa hi a, ahi zonginah tua khempeuh ahi khin pa i tupna lian penpen, ka Topa Jesu Khazih ka theih nading ci, a theih semsem nading a lunggulh pen ahi hi. Ei khawng bang hi lehang thei ngawn ing e, ka sangkahna hi ciang hi, hi ciang thei ing, kei zah in a thei kua om ding na hi uh hiam? Cih dan pian ahih kei leh i deih, i lunggulh pen a dang hi zaw kha thei ding hi. Ahi zonginah Paul inah a lunggulh penpen hong gen a, Jesu theihna ngiat ci-inah hi tengah hong gen hi. A banah bang ci hiam cih leh, tua Jesu ka theih sanga thulian zaw om lo ahih manin thudang khempeuh supna hi ci-in ka ngaihsun hi. Khazih a met a ka ngah theih nadingin na khempeuh ka tan zaw a, tua nate nin bulom bangin ka ngaihsun hi ci. Tua Topa sunga ka om theih nadingin thukham zuihna hangin dikna bangmah ka ngah kei a, Khazih upna tungtawna kingah Pasian in upna hanga hong piak dikna bek ka ngah hi ci. Tua teng hong gen khit cianginah Khazih mahmah le amah a thokiksak vangliatna ka theih nading ci. Tena a neu 8na ah ka Topa ahi Khazih Jesu ka theihna sanga thulian zaw bangmah om kei ci maw. Tua hi in a lunggulh penpen Jesu theihna. Tua cianginah tua Jesu a thokiksak vangliatna tawh kisai a theih nading ci. Jesu a theih, a mimal a a theih banah bang vangliatna nei a, kua vangliatna tawh thokik a cih, amah tawh a kisawhkha khempeuh, a kisai khempeuh zong a thei nuam cih hong hi mai hi. Bang hangin Paul in Jesu thuak banga thuak nuam hiam? A neu 10na le 11na en suk lehang, Khazih mahmah le amah a thokiksak vangliatna ka theih theih nading, ama thuak banga gim ka thuak theih nading. Jesu thuak banga thuak hileh Jesu thei semsem ding. Mi khat i tel theih nadingin ah ama i thuak ngeite va thuak leng kitel thei zaw hi. Gentehna in ah mizawng ngei lo khat in ah zawnna pen koici bang hiam cih thei thei lo ahi ve. A thu in kigen ta leh, aw, dik kei si e, hi ziau lel. Ahi hang zawnna bang hiam cih thei taktak lo hi. Cina ngei het lo khat in ah cinatna bang hiam cih pen thei lo. Aw, cinate lum ei, cinate an ne zo kei ci. A huama thei napi, amah ngiat a cinat cia, aman cinatna cih bang hiam cih thei pan hi. Tua dan mah in ah Jesu Khazih thei nuam lua ahih manin tua Jesu Khazih thuak bangin ah thuak thei hileh Jesu thei semsem ding. Tua hi ciang Jesu thuak bangah a thuak nuam liang ahi hi cih tengah mu thei hi hang. A banah ama sih banga ka sih theih nading ci. A thuakna ciang bek tawh zong kicingsa zo nai lo hinteh. A thuakna ciang bek thuak hileh zong Jesu a bit a ci ni, a kima thei zo nai lo ding kisa hinteh. Ama sih danin a si lai hileng amah a thei semsem lai ding ka hi ta ve maw, a ci ahi hi. A tawpna ah misite lak pan thawhkikna ka ngah hamtang theih nading ci. In tua pen ka thokik tam, ka thokik kei tam maw cia, amah le amah a kimuang mawh cih bang hi lo hi. A hanciam leng thawhkikna ka ngah kha tam maw cia, a thawhkikna a ngah ding le a ngah loh ding a kician mel lo cih zong hi lo hi. Ama hanciamna tawh thawhkikna a ngah sawm zong hi lo a. Dena i gen a tung a neu 7na pan simsuk lehang, na khempeuh a veka nusia, ama i minphatna, ama i mihing pilna siamna khempeuh ci mai ni, a gualzawhna, a za ahi a, a thupina khempeuh a veka nusia in nin bulom banga sim, bangmah lo taktaka sim, nusia cihtaka nusia. Hih tengah kammal zat zong tampi takin ah pulpit pana in zang ngam ngei khang in ah, hih tengah nin bulom kici in ah, a taktakin ah ek cih ding hi mah hi. A dang ka hihna khempeuh ek bangin ka sim hi ci. Kuamah in ah ek ip lah lo i ve. I thak khit cianga en kik zong en kik kik khol lo, ka laih ka ek bang a ci tam maw, zingsanga ka thak pen bang koi bang a na suak tam maw, peuh ci a kilunghimawh het lo ahi ve. Nusia cihtaka kinusia hi. Tua dana Paul in ama hihna masa teng khempeuh nusia cihtaka nusia, bangmah lo taktaka sim, a lungsim zong lunggulhna ai kei lunghihmawhna zong nei beek lo. Bang hang? Jesu a ngah nading, tua a ngah theih nading, Jesu thuak banga thuak a, Jesu sih banga si a, Jesu tawh si khawm, kivui khawm, thokik khawm, tua Jesu bek a theih nop luatna in ah a dang khempeuh bangmah lo a sim ahi hi. Tua hi in a tawpna ah misite lak pan thawhkikna ka ngah theih nading, thawhkikna ka ngah theih nadingin ka hihna khempeuh nusia in ah Jesu ka beel hi. Thawhkikna ka ngah theih nadingin ah Jesu ka um hi. Thawhkikna ka ngah theih nadingin a dang khempeuh thupi sa loin amah tawh thokik, amah thei zaw lai ding ka hih manin ah tua hi ka lunggulh pen a ci hi cih hi tengah kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in ah dena i gen mah bangin ama hanciamna tawh a thawhkik sawm hi lo, ai kei leh hanciam ding, tua hi leh a thokik kha tam, a thokik kei kha tam cih a lunghimawh cih bang hi lo a, tua thawhkikna a ngah theih nading, Jesu a ngah theih nading a dang khempeuh nusia a, Jesu a beel, Jesu a um, Jesu nung a zui hi cih tua hi tengah kiphawksak nuam hi hang. I tan ciat dingin Topa'n thupha hong hisak ta hen.